Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de başka bir daktilo ile birlikteyiz. Klein Adler 2. Bunun da gördüğünüz gibi kafa bozuk. Tutmuyor. Ayrıca burada dişleri var. Bu dişli de bu kafanın altındaki bastığımız zaman sağa sola itekleyen dişli. Bu da kırılmış. Şimdi bunu sökeceğiz beraber. Bunun bir tamirini yapacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Elimizden gelecek mi? Hep beraber göreceğiz. Videomuz başlıyor. İyi seyirler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bana destek verirseniz daha çok daktilo videolarıyla karşınıza çıkacağım. Şimdiden teşekkürler. Bayağı bir söktük. Bir tane vida var. O içeride kalmış. Vida başımıza dert oldu. Bu arada bunun tuşları da dik vuruyor arkadaşlar. Dertli bir makine. Söküyoruz ama bir de şöyle var, yapıp yapamayacağımız da belli değil. Çünkü o dişli yerinden kırılmış. Orayı düzgün bir şekilde sabitlemek lazım. Her model uymuyor maalesef. Keşke sökmeden yapabilsek ama mecburen söküyoruz. Buraya kadar biraz daha gelsek. Son yer burası ama oraya uzanamıyoruz ya. Çok sıkıntılı bir yerde arkadaşlar, yani videoya ulaşmak lazım. Yani tek yolu da bu. Çünkü tutuyor oradan. Bunun aslında şöyle tutuyorum. Aslında kazanmasına biliyor. Gelen unutuyor. Konuşalım. Hem kafaya zaten. Buradan altına ya. Kazanmaya da. Konuşalım lazım çünkü. Şimdi bunu yapıyorum.
Bazen çanak basit gibi gözüküyor. Benim kaptığım zaman basit değil. Kolay değil. Ve şimdi ne yapıyorum? Bu şerit ayağımı yine söküyorum. Bunu da çakmam lazım. Bir engel kalmadı. Sonunda başardık. Hadi hayırlısı. Bu kadar derdi oluşturan şey bu. Buradaki bu dişli. Şimdi bu dişi her şey hoş güzel de şey gerçek oturmadan tutturmanın bir yolunu bulmamız lazım.
olsa da ara şeye de gitmiş. Ya Allah ya. Galiba bir tane bulduk ama.
Bundan sonra. Bakayım. Evet arkadaşlar, biraz aksilikler yaşadık ama tamamladık. Şimdi montaja tekrardan başlayalım. Bitirelim. Arkadaşlar germe yayı kırılmış bunun. Bakın parça burada. Ben bunu kameranın kaydı olduğundan değiştirdim. O sırada bunu yaptım. Şuradan bir delik açıyoruz. Bunu temizledim. Şimdi bunu takacağız hep beraber. Yalnız bu tutma, burada çentikler var. Bu çentiklere dikkat edin. Ters yayı takmayın. Yayı gerip. Şurada üçgenlimsi bir şey var. Ucu buraya kıstırılacak şekilde. Yani bu şekilde oluyor. Bu çelik bir tel arkadaşlar. O yüzden dikkat edin. Sizde kırılabiliyor. Jilet gibi de kesiyor.
En büyük sıkıntı çektiğim şeyler, hiç sevmediğim daha doğrusu, yay değiştirmek. Birkaç kere elimi kestim. Dikkatli bir şekilde kuralım bakalım. Arkadaşlar, makinemizi topladık. Ufak tefek ayarları vardı. Onları yaptık. Altında biliyorsunuz bilyeler vardı. O bilyeleri ters çevirdim, koydum tekrardan yerlerine, altlarına. Oturdum. Burada kızak rulosunu, sapı bozulmuş. Kırılmış daha doğrusu. Ona bir sap yaptık. Ondan sonra ufak bir ayar bozukluğu vardı. Onları düzenledim. Kafama takılan bir soru vardı. Sürekli geldiği zaman burada bir kilitlenme yaşanıyor şu anda. Bakın. Burada bir duruyor. Ben bunu buradaki yaydan dolayı sandım ama burada bir altında kilidi varmış. İşte masaya koyduğumdan dolayı oluyor. Şöyle ayağa kaldırdığım zaman o sorun çözüldü. Büyük olasılıkla ahşabına ayaklarını taktığım zaman o sorun çözülecek. Burada kilidi var gördüğünüz gibi. Eğer masaya koyduğum zaman bu kilit yukarıda kalıyor. Buradaki ayağını tutuyormuş. Daktilomuzu yaptık. Bunda neler yaptık? Yayını değiştirdik. Bu germe yayı var burada. Daktilomuzu bastığımız zaman sağa sola götüren yay. O kırılmış. Parçası burada. Yayımızı değiştirdik. Ondan sonra dişlisi kırılmıştı, dışarı çıkmıştı. Dişliyi tekrardan tutturduk. İpini taktık. Ondan sonra kızak rulosunun sapı kırılmış. Onu tamirini ettik. Bayağı bir uğraştırdı, söktük. İnşallah bir sıkıntı daha yaşamayız toplarken. Ama yaşayacağımı sanmıyorum. Gayet güzel oldu, şık oldu. Hayata döndürdük, canlılık kattık. Yoksa ya yedek parça ya da hurdaya gidecekti makinamız. Bu şekilde kurtarmış olduk. Şimdi birazdan toplayacağız bunu. Bunun donmasını bekliyorum. Donduktan sonra montajını yapacağız. Takacağız. Sonra boyasını yapacağım. Kasasını toplayacağız. Ve sonlandıracağız. Daha neler var? Burada bir tane bekleyen Mercedes daktilomuz var. Onun parçası şu anda CNC'de çiziliyor. İnşallah yakın bir tarihte, zamanda çıkar. Onu yapacağız. Yalnız bu daktilomuzu Mercedes'i yaparken bayağı bir kromcuya vereceğim. Nikelajcıya daha doğrusu. Bayağı bir parçalarını parlatacağız. Bayağı bir eksiği var. Sıkıntıları var. Onları düzelteceğiz. Bunu çok güzel bir şekilde toplamayı düşünüyorum. Hep beraber toplarız. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah güzel olur. Şimdi birazdan donduktan sonra montajına devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu da kurudu. Boyasını attık. Şimdi montajını yapalım. Sonra toplayalım makinamızı.
Alt kasasını takalım. Çerçevelerine.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere taktığımızı hallettik. Şakır şakır çalışıyor. Hiçbir problemi yok. Şeritlerini takacağız. Şeritlerini taktıktan sonra daktilomuzun sonuna gelmiş olduk. Yani tamirin. Başka videoda tekrardan birlikteliğimiz devam edecek. Bunu da böyle oturtalım. Evet. Bunu da bu şekilde oturtalım. Azallah. Muhammeden Resul. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Başka videolarda, başka bir tamirde ve bakımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bugünlük